Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. Like, share, and subscribe. Anyway, we'll go straight to the news. So, Senator Akpabio, I mean, Senator Akpabiole, don confirm wetin we know. You understand? Anyway, I no wan talk too much, sha. Just play the video. You know say these Nigerian politicians, they don see Nigerians finish. Like I always dey talk say, if hand no touch these people body, they go always dey misbehave, you know. Go watch for Europe. If politicians misbehave, the citizens go react. You see wetin happen for France, wey be say they almost turn France upside down just because they kill one person. Police kill one person. So, my dear, Nigeria na country wey be say politicians know say nothing go happen to them, so they no send your papa. Anyway, make I play the video for you. Video dey all over the place. Make you listen to Akpabio dey talk wetin dey mind. Of the leader, and then as soon as Senator Umahi takes his oath of office, we shall rearrange the office of the leadership in order to enable all of us to enjoy our holidays. A token has been sent to our various accounts by the clerk of the National Assembly. I will not, I withdraw that statement. In order to allow you to enjoy your holiday, the Senate President has sent prayers to your mailboxes, has sent prayers to your mailboxes to assist you to go on a safe journey and return. This Senate Una don hear from Akpabio now. Say they don put some money for their account, make they enjoy. Wetin they dey even do for there sef, wey even say they even dey get extra money? Say token. Go check the token now, you fit see say na millions. Pap, wetin the investigative journalists dey do up till now, by now, we suppose know how much wey the tokens be. Na criminal society na im we be for the country o. Criminal society, you dey hear me? Criminal society. When we talk, some people go dey talk say you dey fuel subsidy. We go suffer now, we go enjoy tomorrow. Since they born you for Nigeria, you never enjoy anything. Highest, some of una, una state government give una 5,000, 2,000. Una go say na enjoyment be that. Just see wetin Akpabio dey talk. No be shameful something this man dey talk. Any of una wey dey think say Nigeria go go without force, just dey waste time. This pete pete wey we dey do these people, Nigeria no go feel good. You understand? These people, they need to get fear. If they no get that fear, they go dey misbehave. That's why you go see say European politician no go talk anyhow, because he know say im people fit change am for am. They no send anybody proper. Nigeria, if you insult these people, the people now, some of una mumu, mumu. They don swear for you, mumu. You go say, he's elder. He's an elder. You need to respect am 24 hours. But if person thief Maggi, same old man for your village thief old Maggi, you go say put tire for your head. You no see say something dey worry you for head. Your cost. Many of una, they don cost una, especially those of una wey dey support APC. E no go ever better for una. E no go fit better. Those of una wey dey vote for APC, una money, in fact, na just because of one or two people. That's why most time when I dey curse these APC people, I will just restrain. You understand? I will just restrain. I will just say, "Gosh." See wetin APC do. Some of una go dey ask, what would have Obi done differently? Obi go dey speak out, because no be Obi dey in charge. Obi fit even take action, or he go dey speak out, or he go push the people against these guys. I no believe say Obi go dey totally insensitive, or im government go dey totally insensitive. You dey hear when he dey tell you say he go fight corruption, say he go fight am within, within. He no dey even talk of people wey don still external now. You understand? Wey no dey in government. He dey talk of within in government. That's in senators, House of Rep, and all those things. But now he no go fit do much. Put am for there. Some of una carry religion and tribalistic issue put for here. Satan go punish all of una. Una no go fit miss the punishment. I dey tell you. That's why I still dey talk. No dey help people wey vote. No help them. Ah, Na you dey encourage them. Person wey be say dey vote party wey everybody dey suffer, you come go dey vote am again. You dey encourage the person now. Say next election, make e continue in a madness. Allow am make e suffer. Next election, e brain go correct well. So many people wey dey support, wey dey against APC na because say their brain sef don format. You understand? Allow them make their brain format, then many of them fit change their decisions. Imagine, is it not pitiable? Say for this kind hardship wey people dey, Akpabio dem go comot for national TV, dey talk about token. Go check how much be the token. If you see the amount sef, you go shock. Holiday, which day dey enter, wey dey dey go holiday, wetin dey dey do for there sef? No be wey I don talk say make we scrap these people or make we cap their salary to 1 million. Now na where governors dey retire. Even Akpabio, dey say e no even do election for inside. How e carry win, nobody know. You no see say na madness we dey pray for. If we no put fear for these people body, we no go fit move forward. When you talk, if you see up some of the youths wey dey Nigeria, many of them na mad people. E get one guy wey I know wey dey support APC. This one no be my friend though. Na Hausa boy. He come from Northeast. I no go mention the name of the state. You understand? He come from Northeast. He still dey support. I tell am during the election. He become be like say him brain don correct. He say he no go vote APC. Na APC member. After election now, I don see say he don dey go back to APC. Dey tell me say he no fit comot the party. I no go do anything with that guy again. I just see say the guy dey cursed. You understand wetin I dey? I don see say the guy dey cursed. Say he no dey redeemable. I no go get sympathy for am again. Cause listen, na people wey be say suffer dey everywhere. They still dey. He even tell me say him no dey on him phone because him come from, e be like say him family no too dey poor from north. He dey tell me say he dey even off him phone because of help don too much. Now some of una no know why people dey call una. Una no know say na because of the government policies and everything. Many businesses dey collapse as me and you dey talk. Many businesses don fold up under this Tinubu government. I don mention ways. In fact, my next video I go do, maybe tomorrow, I go mention way wey Tinubu fit solve many of these problems step by step. I no know, they no need economists. No, this thing no be rocket science. They go tell you say you need one person wey study PhD. No be PhD. I don mention some of those things for Obi. And the same thing fit work for Tinubu, even though say Tinubu dey illegitimate. You understand? Because even if he dey illegitimate and still dey do him mago mago, if he dey do, Nigeria dey good. Shey every people go still dey manage am, even if they no see, go say, "Ah, no be my president, no be my president." Like him no be my president. But at least make things dey easy for people. Eh? Tinubu no get plan o. I just dey let you know now say my guy no get any single plan. See Akpabio dem, they wan share money. Ah. My dear, Nigeria no go feel good o. I dey watch one guy wey dey call Mayegun, and every time he dey talk this thing, in fact, I don already give up say this court case, nothing go comot from am. I dey tell you, they go still do you abracadabra. Na only that EndSARS, something wey go worse pass EndSARS, na im go, wey go dey sustainable for like 3 months. Ehen. Everybody go behave well. Every morning, people go gather again. Millions of people. Abuja flood am, the whole state. Make we reset the constitution, make we reset everything. Na im go fit make Nigeria feel good. See wetin Akpabio dey talk. Anyway, guys, how una see this nonsense talk? We wan share money for wetin, which work they dey do for there? Una think say these people no be, they just dey tell you say you be mumu. No be me o. Me, I no dey support these people right from, I know say all of them na ozuo. How una see this im talk? You notice say e dey very insensitive. Let me know your thoughts for the comment section.